Is tá an ggéag agus an ggéach beagnach bunan dréimar mar jaall an méid airgad atá le fáil ó do Ryan mar jaall na rudí seo. Tá rudí olc golóir agus becart bheith onrach agus bheith níos mó meas agamsa nó na ggéalgóirí thar timpeall na tíre dá méocht do Ryan ag rá é sin. Tá rudí olc golóir mar jaall na príomh statisticí a buineann leis an ábhar seo. Bhí me gcónaí ag glóirte agus ag leanú díosparach agus ag leanú córa son an teanga go háirithe na ranach politiciúil agus bhí me rá ag ní bheith airgid breise ar fáil agus bhí me glóirt fuad an airgid. Cinse tá sin tábhachta agus tá struchtúr tábhachta fásta maidir leis an stratéis, maidir leis an coiste géalaige agus maidir leis an balan na teanga. Cinse tá sin tharbh tábhachta. A chombeid lei sin nuair a bhéon na daine ag gcónaí ag gceanú díosparach fuad an airgid agus an capital agus ag droid fríd an cuasaí polítíocht. Ní bhéon na rudí dearfa ag bonseamach. Mar hampla, na bhólamarí géalaige, scéim na contarí teanga, Fragracht maidir le muncherers agus áire carcha gifne, scéim campi saoú, policy donidges géalteachta, plan digita don géalaige, tionscanmh ardskillan na géalaige, bhí me ag fáil daine leis na skillan a golgotí Luxembourg agus Brussels i gabhíle a fi a héan. Acadamh na hallscoileocht géalteach, bhí tosa caihéir le Susie Tyrconnell agus annig tú an jazz géala gidór maidir leis an acadamh gidór agus bhí sé lonithe i carna i na gaile fásta. Anad cefnehan na Hemracha i garna. Hala ní fonna mar hampla i Crushvalley na Arglan gidór na Chachan Fiersi an Golish Jolorgan, jazz géal achan saur in na Jegri agus na Meclinia golgají na gaile i Golish Jolorgan agus ag gceanú na rudí difriúil agus na rudí ildóna fácail difriúil fáhanne na daine agus na rudí bhí siad ag gceanú. Bailithún mar hampla náisiúnta Belige a láinseal me se coppla mí hen i UCD tá DCU ag tróráid Trinid College na Trinidé ag ggóla ag tróráid fásta. Tá chuid mór obair ag ggólará tíomh mít an géalteach agus tíomh mít an rinn na géalteach fásta.